Hai khajani takhuk tai bukhuk song tai jotono no lamsogo o Kokborok Mix channel o. Haini hai tini belai khe interesting topic norok bai share khlaina hwnwi o video clips no slamkha. Actually, tini ni video clips hwnkhe abo YouTuber rokni bagwi, YouTuber rokni bagwi belai khe important, amoni bagwi YouTuber rok ba video create khlai tongnai YouTuber rokni bagwi norokno request khlaina muchungo, jodi no norokni 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngkhe o video no jeske puno puilan simi paithak jora nai tongdi. Phaidi hinkhe o video no chenglai anw. Khajani takhuk tai bukhuk song, norokni by chance, by chance ya 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngwi tongkhe, kwtal ba wngjak, presently wngjak hinkhe o video no norok jeske puno naidi tai khwnadi tai kaham khe norok saimandi, amoni bagwi o video clips no slamkha. Actually, khajani takhuk tai bukhuk song, 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngkhe chwng as a YouTuber video create khlainai rok nijini video no, nijini channel ni video no chwng sak sak ba nijini email twi nai maya. So, jodi no chwng naiwi tongkhe chini CTR rate barinani chance tongo. So, CTR rate, CTR ni twi ang kaisa video slamkha, abo norok nai naidi, I button o bo rwi rwnai. So, jodi no 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngwi nijini video ba YouTube channel ni video nijini naikhe, CTR rate barinai, tai jodi no CTR rate bariwi thangkhe monetization ni bagwi disable wngwi thangnai. So when monetization became disable of your channel, nini ani channel ni monetization disable wngkhe aphuru YouTube ni through rang manglak, disable se wngwi thangkha hwnkhe ba. So amoni bagwi tamo khlainai? 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngkhe tamo khlainai hinkhe nijini YouTube channel ni video no ta naidi. So jodi no nainani hinkhe kaisa solution rwi mano, tai kaisa email create khlaidi, kwtal email create khlaiwi o email through norok video nai mano. So haini hai tai kaisa apps tongo, as a YouTuber ba creator, video creator rokni bagwi hinkhe, YouTuber rokni bagwi hinkhe kaisa apps tongo, Play Store o, description link o swi rwnai, YouTube Studio. YouTube Studio hwnwi kaisa Play Store o apps manthogo, abo creator rokni bagwi, YouTuber rokni bagwi. 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngkhe abo activate wngwi thango. So, jodi no norokni 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngya hwnkhe abo activate wngya, abono use khlai maya. 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngnai YouTuber rokni bagwi se abo activate wngwi thango automatic. Abono download Play Store o khlai di, abono khlaiwi abo bai norok search khlai nini video ni performance nai mano, nini revenue nai mano, bwswk earning khlai, tai nini views nai mano, a jaga no comment reply rwi mano, amtwi hai kaisa apps tongo, aboni bumung hwnkhe YouTube Studio. So aboni through no norok nijini email twi use khlaiyawi YouTube Studio kaisa Play Store o download khlai, ayango nini performance naidi, joto comment reply rwdi, ayang twimang wngwi mano, nini revenue bwswk amtwi rok check khlai mano. By chance jodi no nijini channel ni through YouTube o norok video naikhe CTR rate bari thangnai. CTR rate bari khe monetization ni bagwi disable wngwi thangnai. Aboni twi video khlaikha, norok naidi. So o channel no I button o rwnai, norok nuknai. Abono bo nai naidi, CTR ni twi tutorial slamjak, kaham khe bujiwano. So khajani takhuk tai bukhuk song, amswkno jodi no norokni 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngwi tongkhe, YouTube Studio abo kaisa apps download khlai di. Tai jodi no video naina hwnkhe nijini tai kaisa email create khlaiwi a email ni through nai mano. By chance hai phano nijini YouTube channel no phano by chance phano ta naidi. Nijini YouTube channel ni video sak sak niji saichung saichung ta naidi. Haiya khe naina muchung khe alka email create khlaiwi o email ni through naidi. So norokno kaham khe bujok khna hwnwi ang kha khlaio. 1000 subscriber ba 4000 watch hour complete wngkhe a system ba a process no follow khlai di. Jodi no follow khlaiya hwnkhe ang to nugo baksa channel ani dol ba ani sinimani borok tongo monetization disable wngwi thangmani. Tamni hwnkhe bo khlaikha, bo tamo khlaikha hwnkhe disable wng thangmani reason hwnkhe ang sai mankha, ani sai swkang se bini subscriber kwbangma gain wngkha, kwbangma watch time, tam hwnwi sanai complete wngkha, hai phano Taibo views bari nani, bari rwnani bagwi bo sak sakni YouTube channel ni nijini channel no no video naikha, amoni bagwi CTR rate bari thangkha, CTR rate bari thangkha hwnkhe monetization ni bagwi disable wngwi thangkha. Amoni bagwi bini channel video rok upload khlai mano, haiphano revenue tai manliya, rang manliya. CTR rate barima bagwi disable wng thangkha totally. So if you want to avoid CTR rate avoid khlaina hwnkhe nijini video no bo ta naidi. Tai jodi no nijini video no naina muchung khe alka email create khlaiwi a email ni through video nai mano. So haino hai email kwtal create khlai naina muchung khe naidi. Tai kaisa sana muchungma khe hai se YouTube Studio o, sorry, Play Store o YouTube Studio apps abo download khlai nadi. Abo download khlai open khlai kheno norok sai man thangano bomtwi khe work khlai. So kha khlaio o video norok belai khe helpful wngjak khna hwnwi YouTuber rok. Jodi no o video helpful ba belai khe informative wngjak kha hwnkhe o video no chajak khe like rwna ta pokdi, tai o channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe o channel no subscribe khlai rwui bell icon no sinwi all phaikhe all o sini rwdi. Phaidi hwnkhe tinini bagwi aswk wngsitwng, jotono no hambai.